یک زمانہ صحبت با اولیاء، یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد سالہ طاعت بے ریا۔ Umar or zomanar mazé Modinar baittu mulke Cámottu bóle uggwá manúic, uggwá juwan fua, uñçor uore suwar ói Modina Córifor mazé aiyér. Amirul Muminin loi dehá goríbo. Mane rastro prodhanor hañsé aiyér de. Aite, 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 aite Modinar hañsé hañsé aiccé. Aiyóre uñçóttu lamiyóre óran perecan ói, uggwá gas tala bóle ziraiyé ekkána gorí. Ziraiyé thaim mazé elan diyé, gasor mazé gúm aigiyé. Ontu uñth zibá accíl, uñth íba bañdí accíl de, ontu alga ói roisí. Dhake uggwá bóle bagan asé, bagan, kézur bagan. Notun lagaiyé de bagan, baganor mazé uñth íba góli, baganor saragín háiccór diyé. Gom gorí fúinno. Ehón baganor malik zibá asé, íba bóle góror mazé fuain zone hoódde, hoóde bagan no lagaiyé de beci deri noór. Aijjó gas gasálagin sóñro, sara sura, aññí ekkéna baganottú gúri aiyí. En hoói bóle malike baganor mazé aiyér. Manúic uba gúm giyé de gas tala manúic íbar uñth baganot góli, baganor sara beggín hái félaiye. Baganor malik aiyé foóñiccé goi. Foóñiccé goi dekér de sara beggín hái félaiye. Ó Allah, háilla fór lagaiyé de sara iín. Iín hái félaiye de íba haró uñth bóli ói, matá gúri foóre giyé. Eéñte duñri aiyóre muúntu faiyé de uggwá dhoóñr mikká fattór. Fattór íba loi uñçór matá sai mari, ekku marar mazé uñth fori giyé goi, mori giyé goi, subhán, nauzubillah. Uñth ki giyé goi? Ekku marat fori giyé goi, uñth mori giyé goi. Manúic íba ehón tottoré hábar cúru diyé. Eto boro guná ken goillám? Aññí de uñthoré maribar icca no mari, guccá etá no mari maijjé diri, kintu mori zabi de hoi no fari. Ettunor mazé uñthor malik gas tala gúm giyé de, ó Modinar baittu aiyér de, e manúic íba tán faiyé. Dekér de sarí mikká uñth no deké, manúic uggwá tiyar deké. Hoóde añár uñth fore, e mikká saár de uñth forar. Manúic íbare hoódde añár uñth hone maijjé, hoóde aññí maijjí, kiyólla maijjó, tuáñr uñçe añár sara keéngorí hái félaiso? Manúic íba hoódde tuáñr sara háile bóli añár uñth mari faribá no hoi. Manúic íba guccá etá no mari, ar uggwá fattór loi baganor malikor matá sai mari, malikoré cóhid gorí félaiye, nauzubillah. Foila baganor malike uñth mari félaiye, ehón uñthor malik uçíyore baganor malikor matá sai mari, íbare céc gorí félaiye. Ontu baganor malikor fuainde góror mazé bafolla ki gorér? Entezar gorér, baf no aiyér ká, no aiyér ká hoi saite saite fuain aiccé baganor mazé. Dekér de góthona. Tóile zibáye uñthor malik, fua íbaye sóiye sóiye ekrar gorí félaiye, hoóde ói, aññí maijjí de tuáñr baforé. Tuáñr bafe añár uñth mari félaiye, aññí guccá etá no mari maijjí, kintu aññí maribar erada loi no mari. Mori zabi de aññí hoi no fari. Aññí hosúr banai. Tuñí añáre fuaindóre hoódde, hoóde tuáñr dorbarot loi zo, kólifar dorbarot loi zo, Amirul Muminine ziyán fáisala goré, añár moutor fáisala goillé aññí mainte razi. Aññí luwai ba dái no zaiyum. Loi zaiyóre Hozorot Umar dorbarot loi giyé, e góthona iín fusár loi, Hozorot Umare hoódde fua íbare, tui manúic íbare maijjós de óine, hoóde ói. Tóile ehón tor uore to kesasor fáisala. Manúic íbar kesasor mazé toré yó mari féla forer. Fua íba hoódde aññí onor bisaroré mainte razi. Aññí onor bisar kobul goijjí. Fua íba hoódde one añálla kesasor fáisala, zollate añáre mari dibo holla, aññí mainte razi así. Fuaye hoódde añáttu hoóde ekkán corto asé. Hozorot Umare hoódde ki corto? Somosto sáhaba ekram ókkolor ufostítit Hozorot Umare hoódde ki corto? Fua íba hoódde, hoóde Modinar baire añár elakar mazé, Cámor mazé uggwá Yuhúdi fuaye añáttu 50,000 gó thiañ far. Hodún thiañ far? 50,000 gó thiañ far. Añár e fua ibár thiañ iín fúzibálla, fúzito zaibálla ek háftar cómoi diya foribó. Agami cúkkurbare jumar age age aññí foóñsiyum bái. Aññí fua ibár thiañ zodi no fúri, no fúzi, fua ibá cúdu añáre no, cómosto muslim umma, Islam dormo falon goróiya beggúnore galali goríbo. Musolmanor fuainde thiañ udár loi fírot no de, en hoibó, duhabaz buli hoibó, etolla thiañ iín fúzibálla añáre cúzuk diya foribó. Hoóde tuáñre hoódde ocómbob. Tui ekzon mardar keisor asami. Toré ek háftar 1 góntar lai sar di no fari. Fua ibá hoódde no, añáre cúti diya foribó. Aññí noóile thiañ iín aññí fúzi no faijjúm. Hoóde tuáñr báfiyore talla arekkán opcon bair goijjé. Rasta neelaiye hoóde ere sáhaba ekram ól ziín boiccé de deikkón né, hoó dekír. Ere bútore zodi honó sáhaba ekram tolla zodi zamin lode, geranti lode, tui agami hal háftar jumar din, jumar age age foóñsibi de yíanor honó sáhabi zodi geranti loile aññí toré cúti di farir. Fua ibá eggúa suk aññí saiya saiya, muúntu eggúa murubbi mikká sáhabi asé. Íbar nam Hozrot Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu. Abu Zar Gifari ke saiyóre hoódde fua ibáye, hoóde añálla añár murubbi sáb ibá zamin óibo. Hozrot Umore fusár lodde Abu Zar Gifarittú, Abu Zar Gifari, one fua ibáre sino né? Hoóde no siní. Fua ibáye tuáñre sine né? Hoóde no sine. Hoóde fua ibálla tuñí zamin óiba de yían sóiyi né? Abu Zar Gifari hoódde ói, aññí ibálla zamin óiyum. Hoóde tuáñre hoódde tuñí honó fua loiyó né? Zibáre no sino, nam no zano, thíkana no zano, hontú hoiccé hoi no faro. Ibá abar mardar keisor asami, ibá zodi ek háftar fore no aiyé de óile, ibár bodolar mazé tuáñre kesasan kotol gora zaibo. Tuñí kibábe zamin ór? Sáhaba ekram ókkole beggúne buzáisa, Abu Zar Gifari hoódde, añáttu biccác asé fua ibá aibó. Sáhaba ekram ókkol buzánor fore Abu Zar Gifari geranti loi félaiye, fua ibáre cúti di félaiye, ek háfta fore aidde cúkkurbare aibó. Aidde cúkkurbare zollator mahfil mojlis gorí fua ibár entezar gorér. Saite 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 jumar age foijjonto fua ibá no aiyé. Yar fore sáhaba ekram ókkol beggúne hañda cúru diye. Abu Zar Gifari, boyosko sáhabi, beci buzurgo sáhabi, beci murubbi sáhaba ekram ókkolor bútore e manúic nahok kesasor mazé kotol aibó. Beggúne Abu Zar Gifarilla sinta gorí gorí Hozrot Umor odde hañda cúru diye. Hañdte hañdte jumar namaz céce beggúnor ufostítir mazé zollatore háwala gorí dibo. Abu Zar Gifarire fua ibá no foóñse. Zollatore háwala gorí diye, kesasor mazé kotol gorí félaibo. Sáhaba ekram ókkol Umor rodiyallahu taala anhu sóho, Amirul Muminin sóho beggúnottú sókur faní zar. Hé tunar mazé zollate loi zai Abu Zar Gifarire tolowaror dhake loi zai diye, e tunar mazé ó Modinar baittu uggwá manúice dhak diyóre awaz diyor, Abu Zar Gifarire kotol no goijjó. Kiyá? Hóde Modinar baittu dul uredde dahá zar, manúic uggwá gúra loi aiyér fán lager, fua ibá aiyér fán lager, ekkán gorí sobor goró. Abu Zar Gifarire kotol no goijjó ittá. Saádde 1 minitor bútore fua ibá gúrar uore suwar ói, dúile suile dúil urai urai nizor holla dibolla Modinar sehenor bútore goille goi. Aññí mottor fua ibá maf sar. Hóde Amirul Muminin, aññí wada dilam de jumar age aiccúm. Hóde aññí no fari de yar mazé aññí maf sair. Hóde añáttu ekkán gótona óiye, aññí fotór mazé añár gúrar zin fuccán ki giyói, síri giyé goi, yíanore thík goitté goitté cómoi beci ói giyé goi. Tolla aññí onoráttu maf sai, aññí etúr maf moiccí, ebar añár holla loi félo, añáre zollatore háwala gorí do. Ebar Abu Zar Gifarire bad di fua ibálla beggúne abar hañda cúru diye. Kiyá? Hóde fua ibá zodi nahak óito bóli, bóli, zulum basaito bóli, zalem óito bóli, 350 mail durottú ek sáfta fore foran basaibar cúzuk fonor foreyó nizor holla dibolla, zollatore háwala goríbolla no aito, beci nekkar fua, córiyotor bidán mane de fua, Kurani ain mane de fua buli hoi, fua ibálla abar sáhabaye keram ól beggúne hañdá cúru diye, subhanallah. Ehón Hozorot Umore hañdá cúru diye fua ibálla. Kintu Hozorot Umar bisar faisalar maze beci kothin accíl. Nizor fuare córab háiye de yían añára dura mari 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 félai de Hozorot Umare. Duniyar hono manúice itihas yían gorí faribó né? Nizor fuare córab háiye de yían Allah dura mari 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 félai de. Sogóttu faní zai faribó, kintu bisar ki ówa foribó? Karjokor ówa foribó, active ówa foribó. Hozorot Umarottú sogóttu faní zaileyó fua ibálla, kintu bisar óile bisar mozin fua ibáre kotol gorí félaibo. Fua ibáre zollator háwala gorí di, ói zollattaye Mosbah zaga yíanor maze loi zai, kotol goríbo de thaimor maze, ói baganor malik zibáre fua ibáye mari félaiye, baganor malikor fuainde bóle dham mari hoódde, "Ya Amirul Muminin, fua ibáre kotol no goijjó, kotol no goijjó, añára kesas no sai, fua ibáre añára maf gorí di félai." Subhanallah. Fua ibáre añára maf gorí di félai. Kiyá? Fua ibáre kesas loileyó, kotol goríleyó, añár abbazan firi no aibó. Fua ibá nahok fua no, córiyotor gíra báñgiya no, fua ibá zodi nahok óito bóli, eddúr durottú nizor folla foranore zollator háwala goríbolla no aito, subhanallah. Fua ibáre añára maf gorí di félai, kesas no sai. Hozorot Umare ebong sáhabaye keram ókkole beggúne nizor nizor sogór faní fusí, Hozorot Umare kúci ói hoódde, "Thík asé, añí fua ibálla sórkari Baitul Malottú 100 uñth diyóre tuáñr bafor diyot adai goijjum." Subhanallah. Fuain íne hoódde, añár bafor mardar keisor asami, hotta goijjé de fua ibáre zodi añára maf gorí di faijjí de óile, añár bafor diyotor 100 uñth, ínoré maf gorí di félai, íno no sai añára, subhanallah. Sáhabaye keram ól, Allar nobir muttabiin ól, Allar nobir nokce kodome soille de sáhaba ól, zará ar zonore maf gorí diyar maze, ar zonolla rahám hár maze, ar zonolla dil hañdar maze, eddur foijjonto sacrifice gorí faijje. Ó musolmanor morotfua maiyafua, aijja zedún manúic ókkole kemfor maze, kemfor baire, ar zonore zulum gorí marodde asé, ar zonore zulum gorodde asé, ar zonor izzot loi kérodde asé, ar zonor mal sompot nosto gorodde asé. Tuáñra zodi ummote Muhammadi óiye de óile, sáhabaye keram ólor etteba gorí óiye de óile, tuáñrattú yó sáhabaye keram ólor moto oinno báiyaindóre maf gorí diya no foribó na? Ei kitabor maze ekkán gótona lekédde, Hozorot Musa alaihissalamor zomanar maze bóle, Musa alaihissalam ekkán hoborostánor uottú áñçiyóre zar. Zaite ekkán hoboror dhákettú zaite dekédde Musa alaihissalame hobor íbar maze azab musallot óiye, hoboror maze azab soler, marfit soler. Musa alaihissalame dua durud fori giyé goi, abar aibar somot hobor íbar dhákettú aiccé. Hoboror dhákettú abar firi aite saádde hoboror azab bondo ói giyé. Musa alaihissalam assoijjo ói hoóde, "Ki obosta? Añí ehón zaite hobor íbar maze azab soledde dekkílam. Ehón aite aite azab bondo ói giyé." Azabul kobri hakkun, koboror azab Ahlus Sunnat wal Jamaator akida mozin hok, yián Ahlus Sunnat wal Jamaator akida. Koboror maze azab óibo de. Koboror azab óile Allah Taala añára onora manúic ókkolore zanibálla, fúnibálla, his goríbálla kómota no de. Kiyólla no de de? Koboror azabor din añára dekíle, aidda haliya foru manúic mara zaibo de, unore dofon goríbálla zaibálla sáhos no óibo. Etolla añáre de onoré koboror azab buzíbar, hís goríbar cokti yián Allah taala dan no goré. Kintu nobi ólore diyé. Nobi óle hoi fare hon koboror mazé azab ór, hon koboror mazé cásti ór. Kiyá hoi fare de? Nobi óle dekíyore, fúniyore, ummot ólore hañsé aiyóre zanai dibolla, ummot ólore hoi dibolla. Musa alaihissalame hoboror azab dekí abar firi aite zehón bondó óiye, hoborbacire fusár gorédde, "Ei hoborbaci, añí ehón zaidde cómot tor hoboror mazé azab ódde dekkílam." Yián tafsire kobiror gótona. Gom gorí mon di fúinnon. Ehón zaidde cómot mazé tor hoboror mazé azab ódde dekkílam. Ehón aite aite azab ki harone bondó óilo? Tohón hoborbaciye juab dedde, hoódde, "Añí duniyaittú aidde thaim mazé, añí moridde thaim mazé añáttu uggwá gura masum bacca accíl. Masum bacca ibáre añár bibiye goto háliya madrasar mazé loi zaiyóre bótti gorai diyé. Madrasar mazé zaiyóre ustador sámne boi foila cúrur kelas. Ustade cúru goijjé, "Bismillahir Rohmanir Rohim." Foila cúrur kelasore ustade bismillah cúru goijjé. Allah Rabbul Alamin azabor feresta ólore order gorí diyé, "Ei feresta ól, azabore bondó gorí do, manúic ibár uore azab nazil no goijjó." Feresta óle hoódde, "Kiyá?" Allah taala formadde, "Manúic ibár bacca, yetim bacca, madrasar mazé bótti óiyore zibonor foila cikka, foila kelas cúru gorédde, Bismillahir Rohmanir Rohim. Ze baccaye, ze yetim baccaye añáre Rohman hoór, añáre Rohim buli hoór, añí bacca ibár baforé zodi koboror mazé azab gorídde óile, añí Rohim óile ken, Rohim kibábe óilam, Rohman kibábe óilam? Manúic ibár uore azabore bondó gorí do." Ó somazor murubbi ól, juwan ól, ma boin ól, madrasar cikka, dinor cikka, Kuranor cikka, cúdu duniyait noó, ahératot noó, koboror feçot dónore azabottú rokká goríbo. Etolla onorár hañsé añí aroz gorír, onorá zodi añár hotágun buzí faror, buzí faror de óile ehóno zará onorá mahafilor baire asón, górot asón, duanot asón, onorá meherbani gorí ei dami mojlis ibár mazé, kimoti mojlis ibár mazé házir óibolla cesta gorón. Allah Rabbul Alamin beggúnore sóhi cúddo bábe fúni buzíyore amol goríbolla Allah taala beggúnore toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Yar fore añí uggwá Kuranor ayat foijjí, ayat córifor mazé zaiyum bái. Allah Rabbul Alamin surate Ali Imranor, Ali Imranor 3 nombor sura, Ali Imranor 33 nombor ayator mazé Allah taala formadde, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة." Ó imandar manúic ól, ó musolman ól, tuáñra tuáñrar Robor ikká, tuáñrar falon goróiyar ikká, Allar ikká dúri dúri aiyó, ar jonnotor ikká yó dúri dúri aiyó. Sari'u lofz ibár mazé ekkán maáni asé de, ezzon loi ezzon competitor ói, competition-or moto, protijogítar moto, hár agottú hone zai fari sai, en hoi dúri dúri zonor maáni asé. Allah taala formadde, añí maf gorí diyum de yíanor ikká, añí tuáñralla toiyar gorí raikkí de jonnotor ikká dúri dúri aiyó, hár age hone ai faro, hár age hone zai faro, en hoi zita ziti di diyóre aiyó. Diyan jinícor ikká. Ekkán óilde Allah taalar kómar ikká, Allah taalar mafor ikká, Allah taalar magfirotor ikká. Ar ekkán óilde jannator ikká. Wa jannatin, jannator ikká dúri dúri aiyó, arduhas samawatu wal ard. Jannat yián hottór hoi faro né? Jannator fatari bóle, jannator ki? Fatari. Asman oddo zominor mazé zeddúr durotto, zeddúr baid, zeddúr distance asé, jannator fatari bóle asman oddo zominor durottor soman óibo, subhanallah. Jannator fatari ettór bóle. Inna misra'aini min masari'il jannah baina Makkata wa Hadar. Jannatot ze añára dhukiyum, jannatot ze goliyum, jannator dorza mazé, inna lil jannati samaniyatu abwab. Jannator last one dorza táibo. Ekkán dorza. Agor zugor mazé dorza becir bák illa dui fath or óitiya. Ekkán dorza mazé dui fath. Ekkán, ekkán, diyan, diniyan tak gorí banai diri. Misra'un hoilé ekkán ek fath ore. Misra'aini mani duniyan, tar mani ekkán dorzar durotto. Saudi Arobor Mokka cóor óite Bahrainor Hador cóor foijjonto zoto durotto, jonnotor ekkán dorzar durotto eddur, subhanallah. Tóile Saudi Arobor Mokka cóor óite onto Bahrainor Hador cóor foijjonto zodi dorza ói, 1 lokkó manúic 1000 bosóror jonnotot goli zaibo, subhanallah. Manúic ólor bútore zará gunágar, zará jahannamor mazé gunár harone, fisk fujuror harone, zulumor harone jahannamot dibo Allah taala, imandar ólor bútore, ére bútore sobsaye beci ziba gunágar, iba jahannamottú furi turiyóre, jahannamottú Allah baár gorí dibo bóle, sesura sesura aibo. Furi becerare ki gorí félaiye? Céc gorí félaiye. Jahannamottú ar taré hoibo de, Allah, tui bair ó, tor miyad céc, tor thaim furafuri thaim céc. Ite jahannamottú neilibó de keéngorí? Sesura sesurai. Sesura sesurai neilibó de manúic ibare Allah taala ze jonnot dan goribo, Allah taala ze jonnot manúic ibare dibo, jonnot yián bóle ei duniya yián fán fán doccán duniyar soman óibo, subhanallah. Ei jonnot yián Allah taala hon taralla toiyar goijjé de, hon manúicore dibo de. Allah formadde, "Uiddat lil muttaqin." Muttaqi ólolla, muttaqi ólolla Allah jonnot yián toiyar goijjé, jonnot yiánore sazaiye. Óine? Muttaqi ólor hususiyot. Hon manúic muttaqi, yar for ayator mazé tinnán hotá hoiyé, añí ekkán ekkán goni di zai, cécor gánor mazé ekkán hotá hoiyé. Ek nambor mazé muttaqi hoóde, "Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra." Ek nambor muttaqir háslot óilde, hususiyot óilde, muttaqir listor bútore goilté ek nambor mazé onor kúchhali oddo bodhali mazé, onor soccolota oddo tiya foicá tákuk no tákuk, óine, onor komzuri oddo coktichali, ze hono obostar mazé Allar rastar mazé hóros goronor, sodka goronor, dan goronor cokti yián, dan goronor adot yiánore dóri táka foribo, dan goribar dharabahikota yiánore salai loi za foribo. Tóile ek nambor ki? Tiya foicá tákok no tákok, zehóni Allar rastar mazé hóros goribar hotá aiyé, óine, hono foir fukur aiccé, hono miskin aiccé, attiyo sozon gorib guruba zará asé, eilla manúicore diya fore, goto bosór 5000 tiya di faijjí, e bosór no farir dóre 5 tiya óile diyum, tarfore dan gorar sistem yiánore dóri rakiyum. Tóile muttaqi bonibar ekkán sistem óilde yián. Ekkán foddoti óilde yián. Dui nombor or mazé, والكاظمين الغيظ. Guccáre zará hozom gorí fare, zará guccáre, ragoré kontrol gorí fare, zará guccáre hozom gorí fare, niyontron gorí fare, manúic ún bóle muttaki. Tin nombor or mazé, والعافين عن الناس. Zará manúic ore maf gorí di fare, zará manúic ore ki gorí di fare de? Maf gorí di fare. Zará manúic ore maf gorí di fare, Allar buzurg formadde, يحب الناس بي خيرا وعني لشر الناس إن لم تعف عني. يظن الناس بي خيرا وعني. Añáre duniyar manúic ókkole bála guman goilleyó, muhaddes mone goilleyó, elomdar mone goilleyó, abed mone goilleyó, لشر الناس إن لم تعف عني. Zodi Allah Rabbul Alamin añár zibonor céce añáre maf gorí no de de óile, Allah taalar kóma zodi no fai de óile, Allah taalar magfirot zodi no fai de óile, لشر الناس إن لم تعف عني. Duniyar manúic ókkolor bútore sobsaye beci bura manúic, sobsaye beci nikristo manúic óiyum, nauzubillah. Añí zoto foicá óiyum ói, Allah taala zodi añáre maf gorí diyóre jonnotor faisala no goré, añáttu aró bála kuwailla, bod kuwailla kiyó no táibo. Tóile Allah taalar maf, Allah taalar magfirot, Allah taalar kóma faito mone hoilé, onottu age manúic ókkolore maf gorí diya cíka foribo. والعافين عن الناس. Manúic ókkolore maf gorí diya foribo. Yián to ekkán hotá hoói, añí céc gorí félai. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur zamanar mazé hólifa, zette Hozrot Umar rodiyallahu anhu, Umaror zamanar mazé Modinar baittu mulke Cámottu bóle uggúa manúic, uggúa juwan fua, uñçor uore suwar ói Modina Córifor mazé aiyér. Amirul Muminin loi dehá goríbo. Mane rastro prodánor hañsé aiyér de. Aite, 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 aite Modinar hañsé hañsé aiccé. Aiyóre uñçóttu lamiyóre óran perecan ói uggúa gas tala bóle ziraiyé ekkána gorí. Ziraiyé thaim mazé elan diyé gasor mazé gúmai giyé. Ontu uñth zibá accíl, uñth íba bañdí accíl, ontu alga ói roisí. Dhake uggúa bóle bagan asé, bagan, kézur bagan. Notun lagaiyé de bagan, baganor mazé uñth íba góli, baganor saragín hácor diyé. Gom gorí fúinno. Ehón baganor malik zibá asé, íba bóle góror mazé fuain zore hoódde, hoóde bagan no lagaiyé de beci deri noór. Aijjó gas gasala gín sóro, sara sura, añí ekkéna baganottú gúri aiyí. En hoói bóle malike baganor mazé aiyér. Manúic uba gúm giyé de gas tala manúic íbar uñth baganot góli, baganor sara beggín hái félaiye. Baganor malik aiyé foóñiccé goi. Foóñiccé goi dekédde sara beggín hái félaiye. Ó Allah, háilla fór lagaiyé de sara iín. Iín hái félaidde íba haró uñth bóli ói, matá gúri foóre giyé. Eéñte duñri aiyóre muúntu faiyé de uggúa dhoóñr mikká fattór. Fattór íba loi uñçór matá sai mari, ekku marar mazé uñth fori giyé goi, mori giyé goi, subhán, nauzubillah. Uñth ki giyé goi? Ekku marat fori giyé goi, uñth mori giyé goi. Manúic íba ehón tottóre hábar cúru diyé. Eto boro guná ken goillám? Añí de uñthore maribar icca no mari, guccá etá no mari maijjé diri, kintu mori zabi de hoi no fari. Ettunor mazé uñthor malik gas tala gúm giyé dua, ó Modinar baittu aiyédde, e manúic íba tán faiyé. Dekédde sarimikká uñth no deké, manúic uggúa tíyar deké. Hoódde añár uñth horé, emmikká saádde uñth forar. Manúic ibáre hoódde añár uñth hone maijjé, hoódde aññí maijjí, kiyólla maijjó, tuáñr uñçe añár sara keéngorí hái faijjó? Manúic ibá hoódde tuáñr sara háile bóli añár uñth mari faribá no hoi. Manúic ibá guccáye tái no fari, ar uggúa fattór loi baganor malikor matá se mari, malikoré cóhid gorí félaiye, nauzubillah. Foila baganor malike uñth mari félaiye, ehón uñthor malik uçíyore baganor malikor matá se mari, ibáre céc gorí félaiye. Óntu baganor malikor fuainde góror mazé bafolla ki gorér? Entezar gorér, baf no aiyér ká, no aiyér ká hoi saite saite fuain aiccé baganor mazé. Dekédde góthona. Tóile zibáye uñthor malik, fua ibáye sóiye sóiye ekrar gorí félaiye, hoódde ói, aññí maijjí dé tuáñr baforé. Tuáñr bafe añár uñth mari félaiye, aññí guccáye tái no fari maijjí, kintu aññí maribar erada loi no mari. Mori zaibó dé aññí hoi no fari. Aññí hosúr banai. Tuñí añáre fuaindóre hoódde, hoódde tuáñr dorbarot loi zo, hólifar dorbarot loi zo, Amirul Muminine ziyán fáisala goré, añár moutor fáisala goillé aññí mainte razi. Aññí luwai ba dái no zaiyum. Loi zaiyóre Hozorot Umar dorbarot loi giyé, e góthona iín fusár loi, Hozorot Umare hoódde fua ibáre, tui manúic ibáre maijjós dé óine, hoódde ói. Tóile ehón tor uore to kesasor fáisala. Manúic ibár kesasor mazé toré yó mari féla forer. Fua ibá hoódde aññí onor bisaroré mainte razi. Aññí onor bisar kobul goijjí. Fua ibá hoódde one añálla kesasor fáisala, zollate añáre mari dibo holla, aññí mainte razi así. Fuaye hoódde añáttu hoór ekkán corto asé. Hozorot Umare hoódde ki corto? Somosto sáhaba ekram ókkolor ufostítit Hozorot Umare hoódde ki corto? Fua ibá hoódde, hoódde Modinar baire añár elakar mazé, Cámor mazé uggúa Yuhúdi fuaye añáttu 50,000 thiañ far. Hodún thiañ far? 50,000 thiañ far. Añáre fua ibár thiañ iín fúzibálla, fúzito zaibálla ek háftar cómoi diya foribó. Agami cúkkurbare jumar age age aññí foóñsiyum bái. Aññí fua ibár thiañ zodi no fúri, no fúzi, fua ibá cúdu añáre no, somosto muslim umma, Islam dormo falon goróiya beggúnore galali goríbo. Musolmanor fuainde thiañ udár loi fírot no de, en hoibó, duhabaz buli hoibó, etolla thiañ iín fúzibálla añáre cúzuk diya foribó. Hozorot Umare hoódde osombob. Tui ekzon mardar keisor asami. Toré ek háftar, ek góntar lai sar di no fari. Fua ibá hoódde no, añáre súti diya foribó. Aññí noóile thiañ iín aññí fúzi no faijjúm. Hozorot Umare báfiyóre talla arekkán opcon bair goijjé. Rasta neelaiye hoódde ere sáhaba ekram ókkol ziín boiccé dé deikkón né, hoó dekír. Ere bútore zodi honó sáhaba ekram tolla zodi zamin lodó, geranti lodó, tui agami hal háftar jumar din, jumar age age foóñsibi de yíanor honó sáhabi zodi geranti loile aññí toré súti di farir. Fua ibá engori suk aññí saiya saiya, muúntu uggúa murubbi mikká sáhabi asé. Íbar nam Hozorot Abu Zar Gifari rodiyallahu taala anhu. Abu Zar Gifari ke saiyóre hoódde fua ibáye, hoódde añálla añár murubbi sáb ibá zamin óibo. Hozorot Umare fusár lodde Abu Zar Gifarittú, Abu Zar Gifari, one fua ibáre sinó né? Hoóde no siní. Fua ibáye tuáñre siné né? Hoóde no siné. Hoóde fua ibálla tuñí zamin óiba de yían sóiyi né? Abu Zar Gifari hoódde ói, aññí ibálla zamin óiyum. Hozorot Umare hoódde tuñí honó fool óiyo né? Zibáre no sinó, nam no zano, thíkana no zano, hontú hoiccé hoi no faro. Ibá abar mardar keisor asami, ibá zodi ek háftar fore no aiyé de óile, ibár bodolar mazé tuáñre kesasan kotol gora zaibo. Tuñí kibábe zamin ór? Sáhaba ekram ókkole beggúne buzáisa, Abu Zar Gifari hoódde, añáttu biccác asé fua ibá aibó. Sáhaba ekram ókkol buzánor fore Abu Zar Gifari geranti loi félaiye, fua ibáre súti di félaiye, ek háfta fore aiyédde cúkkurbare aibó. Aiyédde cúkkurbare Zollator mahfil mojlis gorí fua íbar entezar gorér. Saite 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 jumar age foijjonto fua íba no aiyé. Yar fore sáhabaye keram ól beggúne hañda cúru diye. Abu Zar Gefari, boyosko sáhabi, beci buzurgo sáhabi, beci murubbi sáhabaye keram ólor bútore e manúic nahok kesasor mazé kotol aibó. Beggúne Abu Zar Gefarilla sinta gorí gorí Hozrot Umar uddá hañda cúru diye. Hañdte hañdte jumar namaz céce beggúnor ufostítir mazé zollator háwala gorí dibo. Abu Zar Gefarire fua íba no foóñse. Zollatore háwala gorí diye, kesasor mazé kotol gorí félaibo. Sáhabaye keram ól Umar rodiyallahu taala anhu sóho, Amirul Muminin sóho beggúnottú sókur faní zar. Hé tunár mazé zollate loi zai Abu Zar Gefarire tolowaror dhake loi zai diye, é tunár mazé ó Modinar baittu uggwá manúice dhak diyóre awaz diyor, Abu Zar Gefarire kotol no goijjó. Kiyá? Hóde Modinar baittu dul uredde dahá zar. Manúic uggwá gúra loi aiyér fán lager, fua íba aiyér fán lager, ekkán gorí sobor goró. Abu Zar Gefarire kotol no goijjó ittá. Saádde 1 minitor bútore fua íba gúrar uore suwar ói, dúile suile dúil urai urai nizor holla dibolla Modinar sehenor bútore goille goi. Añí mottor fua íba maf sar. Hóde Amirul Muminin, añí wada dilam de jumar age aiccúm. Hóde añí no fari de yar mazé añí maf sair. Hóde añáttu ekkán gótona óiye, añí fotór mazé añár gúrar zin fuccán ki giyói, síri giyé goi, yían añáre thík goitté goitté cómoi beci ói giyé goi. Tolla añí onoráttu maf sai, añí etúr maf moccí. Ebar añár holla loi félo. Añáre zollatore háwala gorí do. Ebar Abu Zar Gefarire bad di fua íballa beggúne abar hañda cúru diye. Kiyá? Hóde fua íba zodi nahak óito bóli, zulum bas óito bóli, zalem óito bóli, 350 mail durottu ek sáfta fore foran basaibar cúzuk fonor foreyó nizor holla dibolla zollatore háwala goríbolla no aito, beci nekkar fua, córiyotor bidán mane de fua, Kurani ain mane de fua buli hoi, fua íballa abar sáhabaye keram ól beggúne hañda cúru diye, subhanallah. Ehón Hozrot Umare hañda cúru diye fua íballa. Kintu Hozrot Umar bisar faisalar mazé beci kothin accíl. Nizor fuare córab háiye de yían mazé dura mari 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 félai de Hozrot Umare. Duniyar honó manúice itihas yían gorí faribó né? Nizor fuare córab háiye de yían lla dura mari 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 félai de. Sókottu faní zai faribó, kintu bisar ki ówa foribó? Karjokor ówa foribó, active ówa foribó. Hozrot Umarottu sókottu faní zaileyó fua íballa, kintu bisarot óile bisar mozin fua íbare kotol gorí félaibo. Fua íbare zollator háwala gorí di, ói zollattaye Mosbah zaga yíar mazé loi zai kotol goríbo de thaimor mazé, ó baganor malik, zibare fua íbaye mari félaiye, baganor malikor fuainde bóle dham mari hoódde, "Ya Amirul Muminin, fua íbare kotol no goijjó, kotol no goijjó, añára kesas no sai, fua íbare añára maf gorí di félai." Subhanallah. Fua íbare añára maf gorí di félai. Kiyá? Fua íbare kesas loileyó, kotol goríleyó, añár abbazan firi no aibó. Fua íba nahok fua no, córiyotor gíra báñgiya no, fua íba zodi nahok óito bóli, eddur durottu nizor folla foranore zollator háwala goríbolla no aito, subhanallah. Fua íbare añára maf gorí di félai, kesas no sai. Hozrot Umare ebong sáhabaye keram ókkole beggúne nizor nizor sókor faní fusí, Hozrot Umare kúci ói hoódde, "Thík asé, añí fua íballa sórkari baitul malottú 100 uñth diyóre tuáñr bafor diyot adai goríyum." Subhanallah. Fuaine ine hoódde, añár bafor mardar keisor asami hotta goijjé de fua íbare zodi añára maf gorí di faijjí de óile, añár bafor diyotor 100 uñth ínoré maf gorí di félaiyi, ín no sai añára, subhánallah. Sáhabaye keram ól, Allar nobir muttabiin ól, Allar nobir nokcá kodome soille de sáhaba ól, zará ar zonoré maf gorí diyar mazé, ar zonolla rahám hár mazé, ar zonolla dil hañdar mazé, eddur foijjonto sacrifice gorí faijjé. Ó musolmanor morotfua maiyafua, aijja zedún manúic ókkole kemfor mazé, kemfor baire, ar zonoré zulum gorí marodde asé, ar zonoré zulum gorodde asé, ar zonor izzot loi kérodde asé, ar zonor mal sompot nosto gorodde asé. Tuáñra zodi ummote Muhammadi óiye de óile, sáhabaye keram ólor etteba gorí óiye de óile, tuáñrattú yó sáhabaye keram ólor moto oinno báiyaindóre maf gorí diya no foribó na?